Baba. Nei, abono, abono. Abono. Buhun simi ma babo. Boso buma. Nungde. Buma buma se. Abo robo no bisa dan kabo. Mo koi tini ni bari khaga ta. To chwng patient naiphaikha, bo sir Mebar, Madam Gita, tei Mister Ogur Debbarma ni team bai chwng oro yang Khowai para bising kaisa patient no phai naiphaikha, Utlabari o kaisa patient bini chwng medical terms bai no hwnkha khe bo je yathai femur hwntai ko do, femur o kaisa bini swelling tongo. Ka swelling wngkha kaisa most probably kaisa tumor type do, type wngkha kaisa bo medical terms bai osteosarcoma hwno. Ei patient ni condition wngkha motamoti nearly 6-7 months wng thangkha. Tei bini buma buphano counseling khaikha. Tamo bini bagwi tamo best treatment wngmano hwnwi. Tei abo kisa situation rok kisa sa stable wngkha hwnkhe ba GB phaitwng phaiwi je best treatment bono je chini capacity o chwng bono je rwi mansak chwng bono help khlainai. Tei abo paigra to situation je COVID ni crisis kisa paigra to. Tei phai GB o boarding phaigra to. Sir ni mung khe? Ani mung kha Doctor Saslang Debbarma. Ang kha spine and orthopedic specialist. Khe GB o as an assistant professor kam khlai tongo. Tini Utlabari para, nini Tulasigok block under o. Tini oro bwrwi khoroksa chwrai Purnima Debbarma. Bo belai serious rogi wng tongkha. Bono tini chwng oro phai visit khlai phaikha. Tei khe chubakha. Tei tini doctor bo phaikha. Chwng bono tamo khai hamrw manai chwng chesta khainai. Chwng sai mano chini borok rok omo hai para rogo thik mote doctor maya, bithi rok kaham khe chajakya. Aboni bagwi boni je rogi belai serious wngkha, belai khe bigrani borok, goribni borok. Teibo uanakha ang oro aswk kwrwi wng tongtwtwi, bono card bo hani APL card, APL khe ration abo belai uanama singsa. Borok kunu jaga kwrwi ang khnakha. Phiyaba tak phano borok APL card holder. Chwng sai mano BPL hwnkhe onek kisu sahajyo khai mano chwng. Boni facility tongo BPL hwnkhe. Kintu tak phano borok BPL card wngya. Aphano je mansak omo ani elaka kwlaio. Tulasikok Asrambari elaka. Je mansak borok nainai. Tei thangnai bo kisa chubakha, tabuk chubai tongo bono. Abo Ishwarni mohima, hamkhe bo hamnai, hamkhe bo hamya wngnai. Aphano ang kha o hammano chwrai, chwrai kho. Je mansak chwng bono chubagwi, nangkhe chwng bono tei waisa hospital o tlangnai. Hambai.